I karangatia ngā ratonga ohotata moana ki ngā tai o Te Wairarapa i te ata nei i te toromitanga o tētahi poti ki tai. Tokotoru ngā tāngata o runga i te poti, i raru te poti i waho atu o Mātakitaki-a-Kupe, arā Cape Pilsner, i mua tata i te 10 karaka i te ata. Nā te Ope Pirihimana te tuatahi, ā, nā te Ope Pirihimana te tuatahi i āwhina, engari i karangatia ētahi atu ratonga kia tae wawe atu ki ērā atu tokorua. Hei tā te Ope Pirihimana e haumaru ana te noho a te tokotoru i aianei, ā, kei uta rātou.